لكن سنة المدنيين علمنا ابن كثير رحمه الله. السنة 75. للأسف الشهادات عندنا تكتب بالميلادي، سنعدلها بالهجري، لا أذكر بالهجري كم صراحة. طيب ماذا تريدون أيضا؟ المكان الغزي والمصري، أصل الغزة مصر. أنتم أهم شيء في تعرف المشايخ والتلاميذ مثلا، يعني مثلا الشيوخ تكون الميلاد عرفتوها. البلدان التي رحل فيها الشيخ أو الأماكن، البلدان التي رحل فيها الشيخ. طبعا نذهب إلى مصر، هي مكان الميلاد مصر، ثم غزة فلسطين فيها الأهل، ثم أقمت في دولة الإمارات فترة طويلة، دولة الإمارات. وكذلك ذهبت إلى الأردن، وكذلك طلبنا العلم على أيدي علماء لبنان والشام. وكذلك ذهبنا إلى السعودية. أنا أحب أن أسميها أرض الحجاز، أرض الحجاز. وكذلك ذهبنا إلى قطر. أني هذا ما أذكره. الشيوخ ويعني يعتبر شيخ الأول كان والدي، لكن ليس مشهور فلم يعرفه الناس. والدي كان معلم التربية الإسلامية، لكن جدي المعلم الأول المشهور، يعني جدي لأمي الشيخ العلامة عبد البديع صقر.
البديع صقر. هذا جدي لأمي، جده لأمه، وهذا له مؤلفات كثيرة. كذلك الشيخ العلامة المحدث مصطفى بن عدوي. وكثير من الشيخ مصطفى بن عدوي، الشيخ مصعب الحويني، الشيخ مجاهد حمادة، الشيخ توفيق الكريم، الشيخ مشهد أحمد، يعني كثير إن شاء الله. لا داعي للتلاميذ، أنتم إن شاء الله التلاميذ بإذن الله. الكتب والمؤلفات واحد. طبعا الكتاب الذي معكم هذا الكتاب، يعني لن أكتب اسم هذا الكتاب، يعني المؤلفات هذا كتاب خلاص أنتم عندكم تؤدون إليه شخصا. أما أكتب التشريع الثاني اللي هو أكتوبر، هذا الاسم بالعربي، أكتوبر ليس عربي. نحن نسميه تشريع ثاني، تشريع أول كلمة أول كلمة ثاني آثار. طيب المؤلفات حصاد الشهد والحنظل، هذا كتاب في العقيدة والفكر الإسلامي. كتاب المذكرة الفقهية، هذا في الفقه. ثلاثة قبل المعمول في مسائل القانون. النوازل أربعة. طيب سنكتب هذا الكتاب أيضا، لا بأس. المنن الإلهية، شرح السمندية، تجويد، 5. النجوم، الزاجرات، شرح نظم الورقات، هذا أصول فقه. 6. تهذيب علوم الحديث لابن الصلاح. نعم هذا شرحنا، هذا غير مصطلح، مصطلح حديث. 7. كتاب الطريقة إلى فهم مقاصد الشريعة. هذا مقاصد الشريعة.
الوفاة خلوه مفتوح. الله أعلم. ممكن في الإنجليزي يعني الميلاد. صراحة تاريخ شهادة الميلاد عندي خرجت من مصر، ومصر لا تكتب تاريخ هجري للأسف يعني. أصلا الله علينا وكيل. لكن ممكن في الآن برامج على الإنترنت تحول التاريخ الميلادي. طيب إذا هذه ترجمة الشارح، يعني ممكن تكتبوها ونزلوها للجروب حتى الإخوان. أنا كنت أريد يعني أن أؤجل بعض المشاريات إلى اليوم الأخير حتى أختبر الهمم أولا، لكن يعني سنعجل. يعني نبشركم بعض المشاريات الإخوان الذين سوف ينجحون في هذه الدورة. البشرى الأولى أن الإخوة الذين سوف ينجحون في هذه الدورة يكون قد اجتاز الامتحان الأول عندي في إجازة حسن عاصم المسندة. يعني إجازة حسن عاصم عندي لها مراحل حتى تأخذ الإجازة، تأتي مسندة مختومة في مصر، ليس منهم إجازة مسندة. أن تأخذ إجازة في كتابي، ليس إجازة مسندة، ليست إجازة في قراءة حسن عاصم، تأخذ إجازة تصنيف. يعني الشيخ له كتاب تأخذ إجازة في كتاب الشيخ. لكن إجازة القرآن الكريم حسن عاصم نحن معنا إجازتين الحمد لله مستندتين من النبي صلى الله عليه وسلم، بيننا وبين النبي صلى الله عليه وسلم 33 إمام في قراءة عاصم بن نجود وفي قراءة نافع النبي. لكن نافع نحن نشترط أن تكون بعد عاصم، يعني الأول أن يأخذ إجازة في عاصم ممكن يأخذ في نافع، ما في مشكلة. شرط في هذه الإجازة أن تأخذ إجازة في المنى الأول. من أخذ إجازة المنى خلاص هذا انتهى من الشرط الأول. الشرط الثاني أن يحفظ تحفة الأطفال والجزرية ويقرأ علينا القرآن حفظا كاملا. من أتم هذا تأتيه إجازة إن شاء الله مسندة تجيزه قراءة وإقراء. قراءة وإقراء يعني يقرأ ويقرأ، يعني يجيز غيره أيضا. فمن ختم هذه الإجازة من المسلمين والمسلمات أصبح يعني يجوز له أو سنسمح له أن يكمل معنا إن شاء الله الإجازة لبناء. Insyaallah Syekh memberikan kabar gembira bagi kita semuanya, karena insyaallah ketika kita sudah menyelesaikan bacaan dari kitab Al-Minan Al-Ilahiyah ini, insyaallah sudah memenuhi syarat pertama bagi kita untuk mengambil ijazah bacaan Al-Quran dari riwayat Hafizan Asim. Jadi ada dua, beliau ada dua tarik, Asim dan juga Nafi. Jadi nanti ketika kita sudah menyelesaikan bacaan kitab ini kita sudah menyelesaikan satu syarat. Jadi bagi antum atau asatidah sekalian yang ingin mendapatkan ijazah sanad khususan yang sudah hafid ya, itu silakan nanti setelah menyelesaikan bacaan kitab ini mendapatkan ijazah dari kitab ini. Nanti setelah itu menghafalkan Al-Atfal, menghafalkan Jazariyah, kemudian menghafalkan Quran secara lengkap kepada Syekh, baru nanti akan diberikan ijazah riwayat Hafiz An-Asim. Dan di antara Syekh sampai Nabi Muhammad itu ada 33 qori. Jadi nanti antum jadi yang ke-34. Masya Allah. أنا سمعت قراءة الذين أرسلنا قراءة في سنة صوبة وطالبات أرسل لنا قراءات في خطأ أخطاء شائعة عند غير العرب، يعني ما شاء الله كثيرين ممتازين، لكن المشكلة الرئيسية عند
عندكم في صفات الحروف وخارج الحروف. هذه مشكلة شائعة عند العرب. Alhamdulillah sudah ada sekitar 5 atau 6 lebih tolab yang sudah mengirimkan WhatsApp kepada Syekh, sudah mengirimkan voice note. Cuman di sini ditemukan kesalahan-kesalahan yang banyak ditemukan di Indonesia. Jadi alhamdulillah tajwidnya sudah bagus. Hanya orang Indonesia ini kata Syekh banyak kesalahan di makharijul huruf. Ada 7 tulab dan tolibat. لذلك إن شاء الله نحن سنخصص. أنا كلفت الطالبات عندي، طبعا أنا طلابي وطالباتي دعاة وداعيات الحمد لله في جميع أنحاء العالم يعني الحمد لله. فكلفت الطالبات عندي والزوجة أن ترتب دورة علمية لتعليم طريقة نور البيان بالطريقة القرآنية للطالبات التي سوف تجتاز هذه الدورة. أما بالنسبة للطلاب إلى الآن لم أجد من يقوم بهذه الدورة يعني، لأن للأسف الأوضاع في مصر سيئة. أنا مهاجر من مصر وطلابي أكثرهم إما معتقلين كبقية العلماء، إما معتقلين أو مهجرين خارج مصر أو فللأسف أنتم تعلمون الوضع في العالم الإسلامي في الوطن الإسلامي ليس جيد الآن، خاصة في مصر. حرب على الإسلام كبيرة جدا. نحن عندنا 50,000 معتقل إسلامي أكثرهم علماء في السجون. 70,000 معتقل إسلامي أكثرهم في السجون. فهذا السبب إني يعني لا أجد طلابي ليسوا موجودين الآن الذين دربتهم تدريب جيد. يعني طلابي الموجودين حاليا ليسوا بكفاءة الطلاب القدامى. الطلاب القدامى أكثرهم معتقلين أو مهجرين، فلم أستطع أن أرتب دورة للرجال إلى الآن. Jadi untuk yang akhwat itu untuk kabar gembira yang kedua, insya Allah untuk yang akhwat nanti boleh mengikuti daurah terkait pengajaran Al-Quran dengan Thariqah Nurul Bayan, dengan cara Nurul Bayan. Nanti insya Allah bisa akan di follow up oleh Syekh Hafizullah Ta'ala nanti tahta isyraf. Nurul Bayan bi Thariqah Al-Quraniyah. Jadi ini salah satu metode pengajaran Al-Quran. Nanti ini alhamdulillah daurahnya sudah jalan untuk yang akhwat. Jadi nanti insya Allah akan ada follow up dari Syekh yang akan diisyraf langsung oleh talibat-talibatnya Syekh. Kemudian untuk yang dan juga di bawah isyrafnya istrinya Syekh langsung. Dan istri beliau juga insya Allah alimah fi ilmil qiraah, memiliki 4 sanad insya Allah. Kemudian untuk yang rijal, untuk yang ikhwan, ini belum ada daurah untuk ikhwan karena beberapa sebab. Salah satunya tulab-tulab Syekh yang kudama atau tulab-tulab yang sudah lama itu, sebagaimana yang terjadi di Mesir itu banyak penangkapan ulama-ulama. Bahkan kata Syekh sampai 70.000 orang. 70.000 itu terpenjara. 70.000 tawanan muslim. Itu kebanyakan ulama, muhandis dan lain sebagainya seperti itu. Jadi talib-talib yang ada Syekh, yang ada sama Syekh sekarang ini masih belum mutamayyiz, masih belum seperti talib-talib beliau yang kudama. Maka dari itu masih belum diadakan daurah yang untuk ikhwan. ربما أبدأ في تكوين طلبة علم هنا في إندونيسيا أقوياء إن شاء الله. لكن لابد يعني نحن طلابنا لابد عندهم جهد عالي لأننا شديد شوية. Jadi insya Allah Syekh kalau belum ada talib-talibnya dari Mesir, insya Allah talibnya dari Indonesia. Jadi iya, tapi memang beliau memiliki kriteria yang tinggi untuk talibnya. Jadi harus yang mempunyai semangat yang kuat dan juga harus punya juhud yang luar biasa juga.
أبني طلابي على أنهم علماء المستقبل. نحن سوف نموت، يعني من سيحفظ العلم بعد؟ لذلك أنا لا أكتفي أن يكون طالبي جيد في القرآن، لا، لابد أن يكون قوي في القرآن، قوي في الفقه، قوي في أصول الفقه، قوي في مصطلح الحديث، قوي في العقيدة. لو ما في العلماء من علماء المستقبل؟ إذا لابد أن يعني يكون بعض طلبة العلم المخلصين يهب نفسه لله، يقول يا رب أنا وهبت نفسي يكون عالم أحفظ الدين. الدين لا يحفظ بالمصاحف، المصاحف موجودة لكن ما تفهم حفظ الدين العلماء. Maka kenapa kok Syekh memiliki standar yang tinggi itu? Karena Syekh memang memiliki visi untuk mencetak ulama-ulama baru agar nanti ketika ulama-ulama yang ada sekarang sudah meninggal, maka akan ada penerusnya seperti itu. Karena apa? Karena ilmu ini dijaga oleh para ulama, bukan dijaga oleh mushaf, bukan dijaga oleh kitab. Kitab ada, mushaf ada, tapi nggak ada orang yang paham karena tidak ada ulama. Maka dari itu Syekh memiliki pandangan bahwasanya agama ini akan dijaga oleh para ulama. Jadi walaupun ada literasinya, tapi kalau tidak ada ulama yang mengajarkan, maka akan sama saja. وهذا يكون بالصبر والجهد وطول العمر كما قال الإمام العراقي رحمه الله عليه. اسمعوا هذه الأبيات واحفظوها. تقول هذه النصيحة من الإمام العراقي. قال رحمه الله: أخي لن تنال العلم إلا بستة. نعم نقل عنها إلا بستة: سأنبيك عن تأويلها ببيان ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول الزمان. إذا كان ستة: ذكاء، حرص، اجتهاد، ليس ينام، يجتهد ولا يتعب، يجتهد ولا يتعب، وبلغة. ما معنى بلغة تعرفون؟ العلماء قالوا بلغة أي اللغة العربية، المفتاح الإسلام اللغة العربية، البلاغة. وقيل البلغة هي قدرة الوصول إلى المشايخ. بعض البلغة هي قدرة الوصول إلى أن يبلغ العلماء يعني تصل إلى العلماء. وطبقا هي اللغة العربية وهو الراجح. إذا 1 2 3 4 صحبة أستاذ أن يرزقك الله سبحانه وتعالى بعالم تصحبه، هذا طبعا فضل من الله سبحانه وتعالى. ثم تصبر، العلم ليس في كويه، العلم صبر وطول الزمن. وقال الإمام يحيى بن أبي كثير رحمه الله: هذا أيضا مهم.
يحيى اسمه طريقتي ليس صاحب التفسير، هذا قديم تابعي. إن العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كله. أنا أضيف على هذا شيء من عندي، لأنه عزيز من لدن أي من عند العزيز. لأنه عزيز من لدن العزيز. العلم هو مصدر الشيء العزيز يتستمع. Jadi bait-bait ini adalah nasihat-nasihat tentang thalabul ilm. Yang mana yang pertama itu adalah nasihat tentang bagaimana kalau di Indonesia ini mungkin terkenal dari wejangannya Imam Syafi'i. Jadi tapi Imam Syafi'i naqala dari Syekh al-Iraqi. Jadi Imam Syafi'i naqala an Iraqi dan bunyinya adalah akhi, saudaraku, sehingga kamu tidak akan mendapatkan ilmu kecuali dengan 6 hal. Maka takwilnya atau penjelasannya adalah yang pertama zakaun atau kecerdasan, yang kedua adalah hirsun atau semangat, keuletan, wa ijtihadun, ijtihad itu adalah upaya dan kerja keras, kemudian wa balghotun, balghotun ini disebutkan adalah lughah bahasa Arab karena ini merupakan miftah atau kuncinya ilmu. Kemudian suhbatu ustadzin atau kedekatan dengan ustadz, memiliki hubungan yang baik dengan ustadz. Kemudian tulu zaman ini adalah kesabaran dan juga waktu yang panjang. Kemudian juga nasihat kedua dari Al-Imam Yahya ibn Abi Katsir, bahwasanya sesungguhnya ilmu tidak akan memberikan sebagiannya kepadamu sampai kamu atau kalian memberikan segalanya untuk ilmu itu sendiri. Dan qala Syekh Mahmud, bahwasanya karena apa ilmu tidak memberikan kita sebagiannya sampai kita memberikan seluruh dari apa yang kita punya, karena ilmu itu adalah hal yang besar, hal yang agung dan datang dari zat yang maha agung. النصيحة الأخيرة من باب الأمانة، من كان سيكمل معنى إجازة لابد أن أسمعه مباشرة الآن، لابد أن أسمعه مباشرة وأنا في مكاسر، لأني لا أقبل أن يأخذ أحد إجازة على الإنترنت من البداية إلى النهاية. لابد أن أسمع منه مباشرة، أراه عينا بعين أولا. فمن أراد أن يكمل إجازة إن شاء الله لابد أن يقرأ علينا قبل أن أخرج المكاسر. إن كانت قراءته مقبولة ممكن بعد ذلك يكمل على الإنترنت عن وصل في مشكلة، لكن كبداية لابد أن أسمع منه مشافهة وأراه شخص سواء مسلمين أو مسلمات. لكن مسألة العلماء الذين يسمحون بالإجابة على الإنترنت من البداية إلى النهاية هذه لا تصح بقول.
Maka bagi yang ingin melengkapi atau ingin mendapatkan ijazah secara sempurna, maka Syekh mengharapkan untuk para ikhwah, para peserta, para asatidzah untuk memperdengarkan bacaannya kepada Syekh, ya ikhwah, asatidzah dan ustadzah, ikhwah dan akhwat, untuk muslimin dan muslimat yang menjadi peserta daripada daurah ini. Syekh mengharapkan untuk kita memperdengarkan bacaan Quran kita kepada Syekh. Jika bacaan kita makbul atau keterima, insya Allah nanti bisa dilanjutkan lewat internet. Jika tidak diterima, ya diperbaiki terlebih dahulu. Bisa menunjukkan. Tapi saya ini bodoh. Iya. Saya ini tidak tahu apa-apa saya. Tahu bilang ini yang sudah tua. Bagaimana kemudian bisa cakap langsung membaca dan didengar apa yang salah. Sehingga saya agak lega, supaya agak ada semangat. Kalau saya malu-malu juga kalau nanti di saya mau tambah kayak kita bahas ini. Jadi saya umur 60. Makassar, Abdurrahman, itu ada lapas. Tidak tahu beliau bilang dia mana caranya dia. Saya tidak punya jadwal kegiatan. Saya bisa ikut internasional. Masya Allah. Syekh ada qala kif وليس أستاذا لكن عنده حرص وحماسة ممكن سمعه لكن ليس له هدف في الإجازة لأن عمره 60 وهو ما يعرف عربية أيوة يريد أن يتعلم. نحن لا نرد سائلا يعني نأتينا أسئلة من جميع العالم وطلاب وطالبات لكن أنا أفرق بين سؤال عام أو نصيحة عامة وبين طلابي الذين سوف يكونوا إجازات. طلابي هذا مثل ابني لابد أن أعرف الطالب أهم من ابني. أنا لا أعرف ابني هل سيكون صالحا سينفع في الله. أما طالبي هذا سوف يكون شيخ سوف يكون عالم. إذا لابد أن أعرف من هو ما عقله ما فهمه. فالأمر يختلف لكن مسألة الشيخ ما حكم كذا القراءة صحيحة طبيعي نفرق بين هذا. أنا أتكلم عن طلابي الذين يطالب مع الشيخ حتى يأخذ الشيخ والإجازات حتى يخلص الشيخ من بعده ويكون علماء بعد ذلك. Jadi memang khitabnya itu sama Syekh dibedakan. Artinya adalah objek yang diajak ngobrol oleh Syekh itu dibedakan. Kalau untuk yang ijazah tadi itu memang khusus untuk talib-talib yang memang beliau akan didik untuk menjadi ulama, jadi Syekh ke depannya. Tapi kalau untuk yang umum maka ikut saja tidak apa-apa. Nanti yang tidak tahu ditanyakan tidak apa-apa. Tapi tadi yang Syekh sampaikan itu khitabnya atau ditujukan kepada calon-calon talibnya Syekh yang insya Allah dari Makassar ini. Jadi seperti itu. Ya. Ayo, masya Allah. Jazakumullah khair. نبدأ بالأبيات. مستعدين؟ 1 2 3. تفضل أنتم. لك الحمد نسينا؟ مرة ثانية مع الشيخ هشام لكن أنتم الذين تفضلوا. 1 2 3. لك الحمد يا لك في القرآن يسامك للذكر وضلاه هدى للناس من كل ظلمة دائر تقريبا وسلم سرمدا على المصطفى والآل في الزهر أنهى على آسي وهو
نرجع إن شاء الله اليوم وصلنا للبيت السادس. البيت السادس وهو بداية الأحكام. بداية الأحكام يقول: ففي البدء بالأجزاء ليس مخيرا لبسملة بل للتبرك مستقر. هذا البيت فيه 4 مسائل. طيب حتى لا نشغل به. هذه المسألة هذا إذا بداية الأحكام من البيت السادس. بداية شروط قصر المنفصل البيت السادس، وهذه فيها 4 مسائل مهمة جدا. نتكلم عن أحكام البسملة. أحكام البسملة أنا افترضت وقلت أنكم يعني الذي سيسجل في الدورة لابد أن يكون أستاذ أو أستاذة في القرآن الكريم، لأني لن أشرح التجويد من البداية. يعني هذا شيء متقدم شوي. يعني الفضل الذي يدرس هذا الكتاب خلاص درس تجويد وعرف حفص عن عاصم وأحكام حفص عن عاصم. هذا فيه 4 مسائل. المسألة الأولى: حكم البدء بالبسملة. حكم البدء بالبسملة. المسألة الثانية وهي أوجه البدء بالبسملة مع الاستعاذة.
المسألة الثالثة أوجه الوصل أو الجمع بين السورتين والبسملة. المسألة الرابعة وهي أوجه الجمع بين الأنفال وبراءة، لأن هذه حالة خاصة في القرآن الكريم. طيب، ممكن حد يقرأ؟ يعني في عندكم حد يقرأ اللغة العربية جيد؟ من؟ لأن أحيانا أحب أن أشرح على السبورة. من يقرأ اللغة العربية جيد؟ تقرأ جيد؟ لا، تقرأ الكتاب. يعني شخص يقرأ، شخص يترجم وأنا أشرح. من جيد في اللغة العربية؟ كويس. نعم. تفضل. ففي البدء بالأجزاء ليس مخيرا. ارفع الصوت. ففي البدء بالأجزاء ليس مخيرا ببسملة بل تبرك. تمام. الحكم الأولى بين هنا حكم البسملة، وهي قولك بسم الله الرحمن الرحيم. ففي عنده واجبة عند أوائل السور باستثناء. عفوا يا رئيس. ضع خط تحت كلمة واجبة. ضع خط يعني تحت كلمة واجبة هذه، ضع خط تحتها. إذن البسملة الشرط الأول عند قصر المنفصل هي وجوب البسملة عند أوائل السور باستثناء سورة براءة كما تعلمون، فلا بسملة فيها أصلا. إذا هذا الشرط الأول. يقول قائل يعني هذا ليس غريب يا شيخ، نحن نفعل هذا. لا، الأمر يختلف الآن. أنتم تقرؤون من طريق الشاطبية. في الشاطبية البسملة فيها 3 أوجه: يجوز، تجوز، وتستحب، وتجب، ليست واجبة. يعني طرق الشاطبية قالت ورد فيها 3 أوجه البسملة: الجواز والاستحباب والوجوب. عند قصرك للمد المنفصل ليس لك إلا وجه واحد فقط لا غير، وهو الوجوب. ليست جائزة وليست مستحبة، بل أصبحت البسملة في بداية السور واجبة. هذا الفرق. طبعا ما عدا براءة. Jadi yang kita garis bawahi di sini adalah bahwasanya hukum pertama itu wajib untuk mengucapkan basmalah atau bismillahirrahmanirrahim ketika kita membaca awal surat. Karena apa? Dalam qiraah syatibiyah sebagaimana kita memiliki, jadi thariqah yang kita punya di Indonesia ini adalah qiraah syatibiyah. Thariqah syatibiyah itu ada 3 wajah atau ada 3 hal dalam membaca basmalah dalam thariqah syatibiyah. Yang pertama adalah diperbolehkan, yang kedua adalah mustahabbah atau dianjurkan, dan yang ketiga adalah wajib. Nah, namun ketika kita memendekkan mat munfasil, ketika kita ingin memendekkan mat munfasil atau kita mengambil pelajaran daripada yang saya sampaikan ini, jika kita ingin memendekkan mat munfasil dalam bacaan kita, maka tidak ada syarat yang tersisa dari pembacaan basmalah tadi kecuali wajib. Jadi kalau kita mau memendekkan mat munfasil, maka hukum membaca basmalah dalam awal surat itu adalah wajib. Jadi tidak mukhayyar, tidak ada opsi 3, tapi hanya satu saja, yaitu wajib. أما الدليل على عدم البسملة قبل سورة براءة منها حديث أثر ابن عباس رضي الله عنه قال: سألت علي بن أبي طالب رضي الله عنه لما لم تكتب البسملة في أول براءة؟ فقال: لأن بسم الله أمان،
وبراءة ليس فيها أمان، لأنها نزلت بالسيف. براءة نزلت بالسيف، ولا تناسب بين الأمان والسيف. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني لعدم كتابة الصحابة لها في المصاحف. Jadi apa dalilnya? Dalil mengapa surat Baroah. Jadi kita wajib membaca basmalah dalam setiap awal surat kecuali surat Baroah. Surat Baroah itu surat At-Taubah. Ya. Karena apa? Karena di sini dalam dalil yang diriwayatkan oleh hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, asar, ayo. Jadi asar yang diriwayatkan dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya beliau bertanya kepada Ali bin Abi Thalib, mengapa tidak ada basmalah dalam awal surat Baroah? Karena surat ini diturunkan bisayf atau diturunkan dengan pedang. Jadi ala kulal itu adalah surat Baroah itu adalah surat yang diturunkan dengan pedang, artinya untuk peperangan dan sebagainya. Surat As-Sayf. Ayat rakam 5. Jadi ayo. لا سلام بين المشركين، من يعيش معنا إما يكون ذمي يهودي أو نصراني أو جلوسي يدفع الذمة أو يخرج من بلادنا أو الحرب. Jadi yang disebut dengan mengapa surat Baroah disebut dengan surat As-Sayf atau ayat pedang? Karena di dalamnya terdapat ayat As-Sayf, yaitu ayat kelima dari surat Baroah atau surat Taubah. Karena di situ Allah SWT menutup kemungkinan untuk orang-orang musyrik, orang-orang kufar untuk tidak diperangi. Jadi seperti itu. Kecuali mereka membayar jizyah. Kemudian yang kedua adalah karena dalil kedua kenapa surat Baroah tidak ada basmalahnya adalah karena para sahabat tidak menuliskannya dalam mushaf-mushaf mereka. Jadi seperti itu. Itu dua dalil. أما الدليل على وجوب البسملة في بداية السور هو أحاديث كثيرة صحيحة، وهي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يعلم انقضاء السورة حتى تنزل عليها بسم الله الرحمن الرحيم. فعندما ينزل عليها بسم الله الرحمن الرحيم يعرف أن السورة خلاص الأولانية هذه انتهت وهذه سورة جديدة. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني بكتابة الصحابة لها في المصاحف العثمانية كاملة. وجدنا أن كل الصحابة كانوا يكتبون بسم الله قبل كل سورة ما عدا سورة براءة. Dan dalil adanya kalimat atau adanya lafaz basmalah dalam setiap awal surah itu yang pertama adalah karena Rasulullah SAW tidak mengetahui akhir dari surat sampai, jadi ketika diturunkan itu sampai ada lafaz basmalah. Jadi ketika sudah Bismillahirrahmanirrahim, maka Rasulullah mengerti bahwa surat itu sudah selesai. Jadi dilanjutkan dengan surat yang baru. Dan juga dalil yang kedua adalah karena para sahabat menuliskannya dalam mushaf Utsmaniyah. Jadi tulisan basmalah ini sudah dituliskan oleh para sahabat di mushaf Utsmaniyah. إذا المسألة الأولى حكم بالبدء بالبسملة. عند تصرف الفصل ما الحكم؟ عند تصرف الفصل ما حكم البدء بالبسملة؟ Apa hukum memulai dengan basmalah? Jadi wajib. واجب. المسألة الثانية وهي أوجه البدء بالبسملة مع الاستعاذة. عندما أبدأ قراءة سورة أو نشتري بسم الله الرحمن الرحيم والسورة كم واجب لها؟ هذا ليس جديد، هو نفس الأوجه التي درستموها في قراءة حفص عن عاصم، وهي أربعة أوجه. كما نحفظها للطلاب وأنتم تحفظوها. وفد الجميع هم أربعة. ما معنى الجميع؟ أنا عندي ثلاثة أمور، عندي استعاذة وعندي بسملة وعندي أول السورة، صح؟ أو نشترجين بسم الله الرحمن الرحيم مثلا الحمد لله رب العالمين. وقت الجميع يعني الثلاثة مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. هذا وصل الجميع. طيب قطع الجميع استعاذة بسملة بداية السورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. هذا قطع الجميع. الثالث قطع الأول ووصل الثاني والثالث، يعني هذه الاستعاذة البسملة أو السورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إذا عندي كم وجه للبدء بالبسملة والاستعاذة؟ 4 أوجه مع بعض. وصل الجميع سويا بسمة. وصل الجميع. وصل الجميع. فصل الجميع. قطع الأول ووصل الثاني والثالث. وصل الأول والثاني وقطع الثالث. تمام. هذا بالنسبة للمسألة الثانية أوجه البدء بالبسملة مع الاستعاذة. Jadi untuk masalah yang kedua atau permasalahan yang kedua yang akan dibahas dalam hukum pertama ini adalah tentang bagaimana kita membaca isti'adzah, basmalah, dan juga awal surah. Di sini ada 4 cara. Cara yang pertama adalah waslul jami', yaitu isti'adzah, kemudian basmalah, dan awal surah digabung semuanya. Disambungkan, waslun. Jadi disambungkan semuanya. Yang kedua adalah qat'ul jami' atau faslul jami'. Jadi al-isti'adzah dipisah dengan basmalah, dipisah dengan awal surah. Sebagaimana yang dipraktekkan oleh Syekh tadi. Jadi yang kedua ini semuanya dipisah. Isti'adzah dipisah, basmalah dipisah, dan awal surah dipisah. Dan yang ketiga adalah qat'ul awal wa waslul tsani wa tsalits. Yang ketiga adalah yang pertama dipisah saja. Yang dipisah di sini adalah isti'adzahnya saja. Jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baru setelah itu basmalah dan awal suratnya digabungkan. Seperti itu. Dan yang keempat adalah waslul awal wa tsani. Jadi isti'adzah digabungkan dengan basmalah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang ketiga atau awal surahnya dipisah. Jadi ada 4 cara. Yang pertama disambung semuanya. Yang kedua dipisah semuanya. Yang ketiga dipisah yang awal saja. Dan disambung yang kedua dan yang ketiga. Dan yang keempat adalah disambung yang awal dan kedua. Dan dipisah yang ketiga. إذن أوجه البدء بالبسملة مع الاستعاذة كم وجه؟ 4 أوجه. اكتب 4 أوجه من فضلك. سنتعبك معنا تساعدنا يعني اكتب 4 أوجه. تمام؟ طيب المسألة الثالثة وهي عند الوصل بين سورتين. عندي كم وجه؟ عند الوصل بين سورتين يعني نهاية السورة الأولى بسم الله الرحمن الرحيم وبداية السورة الثانية. هذه هذه لها 4 أوجه منطقيا، لكن منها وجه لا يجوز. إذا لها 3 أوجه جائزة فقط. 3 أوجه جائزة فقط. ما هي الأوجه الجائزة؟ وصل الجميع. احنا قلنا إن هذه المرة نهاية السورة بسم الله الرحمن الرحيم بداية السورة. يعني مثلا ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. أول ثاني ثالث. ما هي الأوجه؟ وصل الجميع هذا يجوز. ولا الضالين عفوا الوصل أبدأ الوصل. ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. هذا وصل الجميع. الثاني قطع الجميع. ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. هذا قطع الجميع. الوجه الثالث قطع الأول ووصل الثاني بالثالث. فنقول قطع الأول يعني
اللي هو نهاية السورة الأولى ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. في وجه رابع لكنه لا يجوز، وللأسف نراه بعض القراء خاصة في ختمة رمضان مستعجل فيقع في هذا الخطأ، وهو وسط الأول والثاني وقطع الثالث، فيقول ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. هذا سالة خطأ، هذا خطأ، وخاصة يقع فيها بعض الذين يختمون في رمضان في آخر المصحف ويستعجل. هناك أحكام يا أحباب. إذن هذا الوجه الرابع لا يجوز، وهو وصل الأول والثاني والفصل الثالث لا يجوز. Maka masalah ketiga yang dibahas dalam hukum ini adalah ketika kita menyambungkan antara dua surat dengan basmalah. Jadi nihayatus surah, akhir surat, basmalah, dan awal surat. Jadi yang digabung itu tiga hal itu. Yang pertama adalah akhir surat, yang kedua adalah basmalah, dan yang ketiga adalah awal surat. Nah di sini ada 4 cara juga, cara menggabungkan antara dua surat dengan basmalah itu tadi. Yang pertama adalah waslul jami' atau disambung semuanya. Bagaimana surahnya atau bagaimana gambarannya? Gambarannya adalah akhir surat langsung nyambung ke basmalah, langsung nyambung ke awal surat. Seperti yang dipraktekkan Syekh tadi. Yang kedua adalah qat'ul jami' atau memisahkan semuanya. Jadi akhir surat waladdallin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim. Jadi dipisah semuanya. Akhir surat, basmalah, awal surat terpisah semuanya. Dan yang ketiga adalah qat'ul awal wa wasl tsani wa tsalis. Yang awal itu tadi apa yang disebut awal? Yang disebut awal adalah akhir surat. Yang disebut tsani adalah basmalah. Yang disebut tsalis adalah awal surat. Jadi yang akhir surat dipotong waladdallin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim. Jadi itu yang diperbolehkan. Hanya 3 yang diperbolehkan. Ada 4 wajah, 3 diperbolehkan, 1 dilarang. Bagaimana yang tidak boleh itu? Yang tidak boleh adalah menggabungkan akhir surat dengan basmalah dan memisahkan awal surat. Jadi akhir surat digabung dengan basmalah, kemudian akhir suratnya terpisah. Ini yang tidak boleh. Jadi yang boleh itu hanya 3 hal. Yang pertama digabungkan semuanya, yang kedua dipisah semuanya, yang ketiga dipisah yang pertama atau akhir surat, kemudian basmalah dan awal surat digabung, itu diperbolehkan. Yang keempat, yang tidak diperbolehkan adalah menggabung akhir surat dengan basmalah, kemudian baru dipisah yang awal suratnya. Karena basmalah ditetapkan atau ditempatkan untuk memulai surat baru, tidak untuk mengakhiri surat yang terakhir tadi. ممكن أخلي يكتب 3 أوجه جائزة ووجه ممتنع. أكتب 3 أوجه جائزة. 3 أوجه جائزة. 3 أوجه جائزة. أوجه جائزة. جائزة ووجه ممتنع. شرطا وجه ممتنع. المسألة الرابعة: كيف أجمع بين براءة الأنفال وبراءة؟ لأن في حالة خاصة الأنفال والبراءة ليس فيها بسملة. كيف أجمع بين الأنفال وبراءة؟ الأنفال وبراءة لها 3 أوجه. الأنفال وبراءة لها 3 أوجه: الوقف والسكت والوصل. الوقف والسكت والوصل، وسنعرف الفرق بينهم. الوقف يعني أن أقف على آخر الأنفال، فأقول آخر الأنفال: إن الله بكل شيء عليم. طبعا ما في بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله. هذا اسم وقف. طيب السكت. السكت البعض يخلط ما بين الوقف والسكت. الوقف
هو انقطاع في الصوت مع انقطاع في النفس والقدرة على أخذ نفس جديد. أما السكت انقطاع في الصوت لكن ليس انقطاع في النفس ووقت لا يسمح بنفس جديد. فنقول إذا أنا قلت الوقف السكت إن الله بكل شيء عليم براءة من الله مثل كلا بل ران على قلوبهم هذا سكت. وقيل من راق هذا سكت. لكن لو قلت وقيل من راق هذا ليس سكت، هذا وقف، لأن الوقت طويل، يعني الوقت يسمح أن أخذ نفس والسكت لا يسمح بأخذ النفس. فهمنا؟ إذا الوجه الأول الوقف، الوجه الثاني السكت، الوجه الثالث الوصل مباشرة. ولكن عند الوصل راعي أحكام التجويد، يعني نقول إن الله بكل شيء عليم براءة من الله. عليم تنوين، براءة باء، يبقى الحكم إقلاب. إذا إقلاب كأنها آية واحدة. Jadi yang masalah keempat dalam hukum pertama ini adalah hukum bagaimana menyambungkan wasl bainal anfal wal baro'ah. Bagaimana cara membaca surat al-anfal atau akhir surat al-anfal digabungkan dengan surat baro'ah. Wasl tadi. Caranya ada 3. Yang pertama adalah dengan wakaf atau dengan berhenti dan mengambil nafas, bagaimana yang dipraktikkan oleh Syekh. Akhir surat al-anfal dibaca, kemudian berhenti wakaf, kemudian dilanjutkan dengan bara'atun minallah. Itu adalah cara pertama. Cara kedua adalah dengan as-sakt atau saktah, yang kita berhenti tapi tidak mengambil nafas. Jadi perbedaan yang harus diperhatikan dari Syekh yang disampaikan kepada kita, perbedaan yang harus diperhatikan antara wakaf dengan saktah adalah wakaf itu berhenti dan mengambil nafas baru, sedangkan saktah itu berhenti tanpa mengambil nafas baru dengan waktu yang tidak memungkinkan kita untuk mengambil nafas baru. Jadi kita berhentinya pun nggak boleh lama-lama. Seperti itu. Seperti tadi yang dipraktikkan oleh Syekh. Jadi berhenti tanpa mengambil nafas dan dilanjutkan dengan waktu atau durasi yang tidak memungkinkan kita untuk mengambil nafas baru juga. Jadi itu perbedaan antara wakaf dengan saktah. Kalau saktah kita berhenti terus kita tidak mengambil nafas, tapi waktu kita berhenti lama dan memungkinkan untuk kita mengambil nafas, itu juga salah. Ini bisa dipahami ya perbedaannya. Jadi saktah itu benar-benar sebentar, berhenti tanpa mengambil nafas, dilanjutkan lagi. Jadi tidak ada kesempatan untuk mengambil nafas. Kemudian yang ketiga adalah al-wasol. Cara ketiga adalah wasol, yaitu menyambung surat al-anfal dengan awal surat baro'ah, tapi harus diperhatikan di situ tajwidnya. Karena di surat al-anfal terdapat tanwin, alimun, dan bertemu dengan baro'ah. Jadi jadi tanwin bertemu dengan ba. Jadi hukumnya iklab. Jadi harus dibaca sebagaimana tajwidnya. Jadi ada 3 hukum: wakaf, sakat, wasol. إذا نكتب هنا يا عبد العزيز أوجه الجمع بين الأنفال. اكتب الوقف والسكت والوصل. الوقف والسكت والوصل. بهذا نكون قد انتهينا من شرح البيت السادس إن شاء الله بإذن الله. أيوة. سأل عن الأحرف يعني في علامة السكتة، هذا يوجد علامة في القرآن هذا في علامة خاصة للسكتة؟ لا أنت تتكلم عن الدائرة المستديرة. الدائرة المستديرة وهي حرف يكتب ولا ينطق، وهذا موجود في آخر المصاحف. من معه مصحف سعودي، مصحف مجمع الملك فهد؟ لو فتحتم مع المصحف الأخير، الصفحة الأخيرة عفوا، في آخر المصحف لا ليس طيب لو فتحنا سورة الكهف مثلا
في كلمة لو افتح كلمة حوجة مثلا. في كلمة سين. سين هذه معناها سكت، لكن أنا أتكلم على الدائرة المستديرة. يعني سؤال في سورة الأنفال والبراءة هل يوجد؟ لا يوجد علامة السكت. لا الساكنات الأربعة هذه فقط علامة السكت التي تقصدها فقط في سورة الكهف وسورة القيامة والمطففين والياسين فقط. أي سؤال آخر؟ Jadi ini alamat atau tanda saktah itu cuma ada di empat tempat tadi. Tapi untuk yang Al-Anfal dan Baqarah ini khusus, beda pembahasannya. Ya. إذا انتهينا من البيت السادس ناخذ استراحة إن شاء الله ونكمل بعد الاستراحة.